Biag wenno Patay. Ti napalabas, naidanon ken ni Maskay ti nakuna ni Michael ken ni Pitong nga aglibasda koman kada Ansot. Sinaplit ni Maskay ida gapu iti dayta. Nakaunget ni Michael ket nasungbatanna ni Maskay. Gapu iti dayta, inyad-adda pay ni Maskay ti nangsaplit kadakuada, ket pinaritanna pay ida a mangan iti dua nga aldaw. Saan met a kanunongan ni Ansot dayta a pangngeddeng ni Maskay. Isut' gapuna nga inikkanna latta da Pitong ken Michael iti kanenda, banag a nangdegdeg iti pungtot ni Maskay ken ni Ansot. Iti maysa a rabii, adda dakes a plano da Maskay kenkuana. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Biag wenno Patay! Dakayo a lima nga agtamed kaniak. Dumngegkayo. Boss. Boss Maskay. Adda ni Ansot idiay kusina toy pasdek. Paliiwenyo a rummuar. Ket no rummuar, patayenyon. Wen, Boss Maskay. Nasaysayaaten a matay ni Ansot. Ta awan met laeng serbina. Amangan no agunget ni Big Boss. Boss, boss. Delikado tayo. Awanen mabalinna no maysanton a bangkay ni Ansot. Sige ngarud, boss. Paliiwenmi a rummuar idiay kusina ti pasdek. Kalpasanna, patayenmin. Ikkankayo iti imoko a pangpatayyo kenkuana. Wen, boss. Kasta, agtungpalkayo kaniak. Iti kasta, kaykayatkayo. Wen, boss. Agtamedkami kenka. Wen, agpayso. Michael, makitam kadi dagiti makitkitak? Itay pay a palpaliiwek ida, Mang Pitong. Dagiti lima a pasurot ni Maskay. Apay ngata dida pay maturog? Kasla met adda palpaliiwenda. Wen ngarud. Timmaliaw tay maysa. Dika agpadlaw nga isuda ti kitkitaem. Wen, Mang Pitong. Paliiwenta no ania ti aramidenda. Lito, Amboy. Ay, Boss Ansot. Saankayo pay a rummuar ditoy kusina, a? Ditoytayo pay laeng. Wen, boss. Wen, boss. Sabali ti madlawko ken ni Maskay. Ammok nga adda dakes a panggepna. Kasta kadi, boss. Amangan no dakes ti panggepna kadatayo. Isu a saankayo pay a rumrummuar. Maturogtayon ditoy kusina. Irikeptayo ti ridaw tapno awan ti makastrek. Wen, boss. Dakes ti agparparikna kaniak. Isu a ditay agtalek kada Maskay. O ania, rimmuar kadin ni Ansot idiay kusina? Saan pay, boss. Oh, dagiti sinalbag, nakadlawdan sa ket ti dakes ti panggeptayo, a. Ania itan ti aramidentayo, boss? Saan a maymaysa ti aldaw. Sige, maturogkayon. Wen, boss. Dagidiaydan, Mang Pitong. Napandan iti iddada. Wen, ala, maturogta metten, Michael. Bay-am idan. Wen, Mang Pitong. Masapatayo manen nga agriing inton bigat. Gapu ta agehersisiotayo. Wen, Mang Pitong. Agjoggingtayo manen. Naglawa ti ground ditoy pasdek a pagjoggingantayo tunggal agsapa. Roldan, apay a dika simsimrek manen iti klasem? Kua ngamin, awan pagpletek. Ken kasla ngamin masadutakon nga agadal. Ni, apay ngay? Diak sa metten mayulo ti agadal. Ngamin, pampanunotek ni Michael. Apay ti kabsatmo? Saan ngaminen nga agaw-awid. Ania ngatan ti napasamak kenkuana? Roldan. Agdandanagak kenkuana, Vina. Apay ngay a di met nagaw-awid? Wen ngarud. Amkek nga amangan no adda dakes a napasamak kenkuana idiay Bugallon. Ha? Kayatko a mapan sapulen idiay. Ngem awan met pagpletek. Ken diak ammo ti pagturturongak idiay. Roldan, ituloymo ketdi ti agadal. Anusam, saan a bale. Ta ti makan iti aldaw, ilaklak-amanka. Imbagak met kenka daytan. Kua ngamin, Vina. Siakon ti mangted kenka iti pagpletem. Saan a mabalin a. Amangan no ungtannaka dagiti dadakkelmo. Saan. Agyamanak laengen, Vina. Ket, ania ngarud ti pampanunotem? Sumrekakto lattan idiay pagadalan. Dinak pakadanagan, Vina. Ta ituloykonto met laeng ti agadal. Ket agyamanak iti panangsarungkarmo kaniak ditoy kalapaw, ha? Agdanagak ngarud kenka. Dinakon pakadanagan pay. No ita, saanak pay a sumrek, ta asikasuek pay dagiti mulak. Nasken a makaapitakto iti ilakok. O sige, adda kenka ngarud. Ngem sapay koma ta dimo baybay-an ti panagadalmo. Ania, Sherwin? Nakaensayokan? Wen, boss. Nasayaat ngarud no kasta. Inton kanikadua nga aldaw, palabanen ditoy pasdek. Adu ti agbuya. Nangruna dagiti ganggannaet. Isu a nasken a mangabakka, ha? Wen, Boss Maskay. Imbag man, ta saan manen a sika ti ipasungalngal ni Maskay iti laban, Mang Pitong. Padasenna siguro met ti sabali. Ngem kaasi met ni Sherwin. Ngamin, kasla maabak met. Pagkunaam a maabak. Diay la bosesna ti dakkel, ngem salloy sa met. Saan kadi a pudno ti kinunak, Mang Pitong? Wen, saan a kayat ni Sherwin ti makilaban. Ngem no dina aramiden dayta, patayen met ni Maskay. Paltoganna met a kas iti inaramidna kadagiti immuna. Wen ngarud. Isu a rumbeng nga agsanayka a naimbag, Michael. Dayta ti kasayaatan nga aramidem. Tapno inton madanon ti batangmo a lumaban, kabaelam a salakniban ti bagim. Wen, Mang Pitong. Agpakitaak ita ken ni Solomon. Nabayagen daydi kanito a gumurgura kaniak. Isu nga agpakitaak kenkuana tapno makipinnustaak met. Sige a, Amo. Uray awan taok a lumaban, basta makipinnustaak. Am-ammok diay foreigner a makipinnusta kenkuana. Isu a pumustaak met. Dakkel a gatad ti pustak. Umaykaminto met, Amo. Wen, umaykayo met a. Tapno adda bodyguard-ko. Kayatmi a makita ni Pitong. O sige, sumurotkayonto kaniak iti pasdek ni Solomon. Dika high blood, Solomon. Apay a pinalubosanda kadagiti pulis a simrek ditoy pasdekko? Oh, sika ketdi met, Solomon. Lipatenta koman ti napalabas. Gapu ta umayak makipusta kenka iti dakkel a gatad. Ania? Wen, Solomon. No maabakak, awan aniamanna. No mangabakak, kuarta ti kuartayo. Nakaritka, Don Tomas. Kasla adda kinabaknangmo a pagkaritmo. Dika agpungtot, Solomon. Laglagipem, siak ti nangisuro kenka iti kastoy a pagkuartaan. Ania? Isu a relax ka laeng. Makipustaak kadakayo iti foreigner a kapinusta. Mang Pitong, a makitata ti laban, ta addata ditoy sango. Siputam ti garaw ti kalaban ni Sherwin. Ha? Amin a laban, nasken a buyaem. Imatangam a naimbag, ket siputam ti tunggal garaw dagiti kalaban. Makaadalka kadakuada. Wen, Mang Pitong. Umadanin ti laban. Daydiay, nailukaten ti ridaw a landok. Sumreken dagiti aglaban. Wen, Michael, agbuyata a naimbag. Daydiay, Mang Pitong, saanen a makabangon ni Sherwin. Basta agbuyaka latta. Awanen, Mang Pitong. Bilbilangandan, Michael. Oh, daydiay. Saanen a makabangon ni Sherwin. Abaken! Naabaken ni Sherwin, Mang Pitong. Kasano daytan? Maskay! Apay a naabak ti manoktayo? Apay! Nangaikuray ti kalabanna, Big Boss. Ammom kadi no mano a kuarta ti naabak kaniak? Gapu ta naabak ni Sherwin. Big Boss. Talaga, nalaing ngamin ti nakalaban ni Sherwin. Ania ngay ita, Solomon? Di kukuakon ti kuartayo. Dika agsigsigurado, Don Tomas. Oh, awan ti kinnasta, Solomon. No pusta, pusta. Kasta la dayta. Buisitka. Kasta ti pusta, Solomon. Saan nga amin a tiempo ket suerteka. Daydiayen dagiti sigud a kakaduami, Michael. Saanko ida masitgan gapu ta maparitantayo a makipulapol kadagiti tao. Wen ngarud. Nakabantay met ni Maskay ken dagiti lima a pasurotna. Addada iti kangrunaan a ridaw ti pasdek. Mang Pitong? Naglaka la koma nga aglibasta, ngem delikado. Mabutengak, Michael. Amangan no mairaman ti pamiliak. Ha? Tunggal umapay ti panunotko ti aglibas, malagipko ti pamiliak. Amangan no mairamanda pay a matay. Ania ngay, Maskay? Naabak met ni Sherwin. Dayta ngamin, ta talaga a tabbedka. Awan ammom. Ania? Agasem, ilabanmo ngamin ti nakurang ti ammona iti pannakilaban. Ansot? Rumbeng a pinilim tay talaga a kalaingan, a saan ket a ni Sherwin. Ania ti kunam kaniak? Tabbed? Awan ammok? Talaga met! Oh, inasutmo ta paltogmo. Tapno agpatinggan ti kinalastogmo, patayenkan. Oh! Kinugtaram gayam ti paltogko. Daytoy met. Patayenka ita, Ansot. Salbagka, Ansot! Ammok a kayatnak a patayen, ngem dika agballigi, ta labananka! Maskay! Darasem ti umasideg kaniak! Maskay! Da Maskay ken Ansot. Agginginnubalda ditoy salas ti pasdek. Salbag dagitoy, a. Talaga a pagpungpungtotenda. Salbagkayo! Ania ti mapasamak iti dayta a gundaway, gagayyem? Diyo liwan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Biag Wenno Patay! Biag Wenno Patay! Ti napalabas, saanen a simrek ni Roldan iti klasena tapno asikasuenna dagiti mulana, ket adda ilakona tapno adda pagpletena a mapan idiay Bugallon a mangsapul ken ni Michael. Iti met pasdek ni Solomon, ni Sherwin ti impasungalngal ni Maskay iti palaban, ngem naabak daytoy. Kasta unay a pungtot ni Solomon, ket dinanogna ni Maskay. Iti salas ti pasdek, binabalaw ni Ansot ni Maskay gapu ta impasungalngalna ngamin ti awan ti kabaelanna a makilaban. Ket dita, nagpinnudotda ket nagginnabuda. Nakita ni Solomon dayta a mapaspasamak. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Biag Wenno Patay! Dagiti sinalbag! Agginginnubalda ditoy salas ti pasdek. Salbag dagitoy dadua. Talaga a pagpungpungtotendak. Salbagkayo! Salbagkayo! Patayenkayo man laengen! Awan pay serbiyo! Saan a kabaltugan? Saan? Awan pay nasayaat nga ipapaayyo kaniak. Pasigkayo amennen! Big Boss, ni Maskay, napuntaan, natay sa metten! Ania? Big Boss, saanen nga umang-anges ni Maskay! Awan bibiangko! Buisitkayo! Dakayo a lima nga agtamed ken ni Maskay. Sumurotkayo kaniak. Sadino? Basta sumurotkayo kaniak. Sige. Ngem dika agtignay iti dakes kontra kaniak, gapu ta dakeskayo. Ammok ti planoyo kaniak. Oh. Sige, sumurotkayo kaniak. Mapantayo diay salas ti pasdek. Ania ti napasamak ken ni Boss Maskay? Dara-dara metten. Nataysan. Ay, ania ti napasamak, Boss Ansot? Pinaltugan ni Big Boss. Oh, pinaltugan ni Big Boss. Gapu kadi ta naabak ni Sherwin? Awanen ti adu pay a sao. Ala, bagkatenyon. Pakawantayo, ay. Pakawantayo. Bagkatenyo. Ket iluganyon iti imanmaneho ni Maskay a lugan. Mang Pitong, nakitam diay binagkatda? Wen, Michael. Tao daydiay. Ngem diak ammo no asino. Daydiay, inlugandan iti likud ti kotse. Asino ngata daydiay? Natay sa metten. Uray da la lima a nangbagkat. Dagiti met agtamed ken ni Maskay dagidiay. Mang Pitong, nin sa met Maskay diay binagkatda. Ania? Pangipananda iti tao a binagkatda. Dakayo a lima nga agtamed ken ni Maskay, awanen ti bossyo. Natayen. Isu a dikay aginlalaing. Gapu ta agbanagkayonto met a kas ken ni Maskay no aginlalaingkayo. Boss, singsingpetkami. Nasayaat. Awanen ni Maskay. Isu a diak ammon no asino ti sumukat kenkuana. Amangan no mas nauy-uyong pay. Kasta ngata, Boss Ansot. Mabalin a kasta. Adda ita. Nakadanontayon. Boss. Ditoy ti nangiturongak iti kotse. Ta ditoy ti ammok a pangitabonantayo iti bangkay ni Maskay. Wen, Boss Ansot. Ditoy met laeng ti nangitabonanmi iti pinaltogan ni Boss Maskay a kakaduami. Kasta kadi? Wen, boss. Iti kano ti sementeryo ti Balod. Ania? Wen, boss. Inawaganna daytoy a disso iti sementeryo ti Balod, boss. Dayta, boss. Sige. Kasta, boss. Bagkatenyon ti bangkayna, ket makaammokayon. Sorry laengen, Maskay. Saan met a siak ti nangpatay kenka, no di ket ni Big Boss. Awan basolko kenka, Maskay. Ania? Itabonmin, Boss Ansot. Nakakalikamin iti abut. Naunaken daytoy. Sige, makaammokayon. Kastan, Maskay. Goodbye. Ulitek, Maskay. Saan a siak ti nangpatay kenka, no di ket ni Big Boss. Simmangpeten da Boss Ansot, Michael. Wen, Mang Pitong. Daydiayen dagiti lima nga agtamed ken ni Maskay. Inta agdamag kadakuada. Saan! Dika umasideg kadakuada. Ha? Bay-am nga isuda ti agistoria. Amangan no madaksanta pay no agdamagta kadakuada. Ammom met nga agtamedda la unay ken ni Maskay. Dita ammo ti adda iti panunotda. Big Boss, nalpasen. Naitabonen ni Maskay. Intabon dagiti lima nga agtamed kenkuana. Gapu iti pungtotko kadakayo, diak napuotan ti panangkalbitko iti gatilyo ti paltogko. Ket natamaan ni Maskay, boss. Kayatnak ngamin a paltogan ni Maskay iti daydi a gundaway, boss. Kinugtarak, ket natnag ti paltogna. Agingga a nagbinnuksingkamin, ket kayatnak a bekkelen. Talaga a dakes ti plano ni Maskay kaniak, Big Boss. Panggepnak pay a papatay kadagiti lima a pasurotna. Big Boss, agbabawikayo kadi iti panangkalbityo iti gatilyo ti paltogyo? Saan. Big Boss. Saanko a pagbabawian ti panangkalbitko iti gatilyo ti paltogko. Gapu ta dakkel a gatad ti naabak kaniak iti pusta. No kasta, awanen ni Maskay, Mang Pitong? Wen, Michael. Awanen ti ranggas a tao. No kasta, isu gayam tay pinagkatda nga inruar ditoy pasdek? Wen. Sino kano ti nangpatay? Ni Big Boss. Ni Big Boss? Isu ti kunada. Pinatayna ti mismo a pasurotna. Ta apay? Nakaunget kano ni Big Boss. Ta nakitana nga aggubgubalda ken ni Ansot. Agrangrangetda, Mang Pitong? Wen. Nakapungtot ni Big Boss? Isu a pinaltoganna ni Maskay? Kasta ti napasamak. Manipud ita, siak ti tungpalenyo. Ta awanen ni Maskay a mangidadaulo kadakayo. Maawatanyo? Wen, Big Boss! Big Boss! Asinoman a di agtungpal iti kayatko, matay a kas ken ni Maskay. Isu a dakayo amin, no kayatyo ti agbiag, agtungpalkayo kaniak. Ngem no kayatyo ti patay, nalaka laeng nga aramiden. Maysa laeng a bala ti paltogko. Mataykayon! Daydiay manen ni Fatima. Nakakabalio. Mapanda iti kabalionan iti turod. Ay, no saan nga iti pagadalan ti ayan ni Fatima, adda idiay mansion. No saan nga idiay mansion, ditoy met asienda. Ken sipud saanen a nagpakpakita ni Michael, nagsubli metten ti sigud a kinamanagpungpungtot ni Fatima a kasla kanayon pay a malmalday. Mayat ti pul-oy ti angin ditoy turod. Mayat koma no kaduak ita ni Michael. Ket buybuyaenmi ti naglawa nga asienda. Sadino ngata ti ayanna? Apay a di metten agpakita kaniak? Iti ania a gapu? Michael, kailiwkan a makita. Ya! Sige, Fati! Mapanta idiay kaprutasan! Inta mangpuros iti prutas idiay! Ya! Ya! Kayatko ti agpuros iti nagduduma a prutas! Ya! Ya! Adtoyen dagiti prutas a napuros, Senyorita Fatima. Inurnongko ket inkabilko ditoy basket. Nagadu a. Ay, kasano ket naganasamon ti nagpurpuros, senyorita. Kasta? Saan a bale. Kanak amin dagita pinurosko. Ay, wen, ta mayat dayta, senyorita. Ay na, talaga gayam a karuprupam ni Senyor Solomon, senyorita. Ha? Wen, karuprupam ti amam. Oh, nagpintaska a balasangen, senyorita. Saan kadi a ni mamak ti karuprupak? Wen, isuda a dua. Ngem mas karuprupam ti amam, senyorita. Ania? Nagbiddutka a lakay. Ni mamak ti karuprupak. Wen, dimon ipilit ti kunam a ni papak ti karuprupak. Gapu ta ni mamak ti talaga nga immalaak iti kinapintas. O sige, itulodmonto dagita prutas idiay farmhouse. Innakon? Intan, Fati! Ay, agunget met ni Senyorita Fatima iti imbagak. Dina aklonen a ti amana ti karuprupana. Ngem naglawag met a karuprupana ni Senyor Solomon. Saan a ti inana. Adtoyen dagiti prutas a pinuros ni Senyorita Fatima, Doray. Ay, ayanna kadi? Adda idiay kuadra. Impanna ti kabaliona. Ammom, makaunget ketdin idi kunak a ni Solomon ti karuprupana. Ha? Wen, Doray. Kunana a diak kano ipilit a ti amana ti karuprupana. Gapu ta ti inana kano ti timmawidanna iti kinapintas. Ania? Apay ngay a kasdiay, Doray? Kasla dina kayat a karuprupana ti amana. Ala, diyon dillawen pay. Sige, inkayon, tata. Agyamanak iti panangitulodyo iti daytoy nakabasket a prutas, a. Innak ngaruden. Agyamanak manen, tata. Itayka pay ditoy paraangan ti farmhouse, Fatima. Ania ti pampanunotem? Amangan no kayatmo ti mangan iti prutas. Inton madamdaman. Sige ngarud. Panawanka pay ditoy paraangan, a. Ta innak mangisagana iti mango juice mo. Adda inyeg itay ni Tata Bastian a naluom a mangga. Ta nagpalaak. Madamdamanton, Doray. Ammom kadi ti ayan ni Papa? Ha? Malagipko ngamin ti kunana a pasdekna. Diak pay nakitkita a pulos daydiay. Ha? Kayatko a makita, Doray. Isu a mapanta sarungkaran ni Papa iti pasdekna. Ania? Makita ngata ni Fatima ni Michael iti pasdek ti amana? Gagayyem, diyo liwan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Biag wenno Patay! Nobela ni Virgie Paclay. Iti direksion ken musika, Jun Rebutazo. Sound effects, Kirby Rillera. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Biag wenno Patay!